Lèkoran la. Lèkoran, cè' sakèng mangkèn. Ghuru parlo ajâgâ. Kaulâ bân sampèyan neng Indonesia, khusus neng Madhurâ nèka. Sok ka budi, sok ta' patè nyaman kèbâna sok, Pak. Sok ta' lebur sok ghi. As-sof sajân maju sajân. Sè biyasana tello sof, dâ'-adâ'na obâ ka du sof. Terros, terros. Nah, èros-terrossaghi nèka, terros tadâ', Pak, ghi. Nèka ta' lebur kadhâng. Èngghi. Padahal powasa panèka sajân ka bingkèng, Kanjeng Nabi panèka sajân ngèrèt bân ongghuwân-ongghu sajân. Èngghi. Bân orèng abhuka, orèng asaor, orèng asaor terutama, sajân ta' patè kenceng jân ka budi, Pak. Sajân ta' patè kenceng sajân. Dhâddhi ngèrèng, sebetulnya sè kodhu dipersiapkan bân kaulâ bân sampèyan panèka, malem salèkor ka bingkèng nèka. Jhung bhâghusân, jhung santa'an. Sè candhân kaulâ justru mon biyasa ta' ngajhi lem-malem, ngajhi bilâ malem salèkor ka bingkèng. Kaulâ bân sampèyan kadhâng dâ'-adâ'ân pasa'an pèra', Pak. Katon ongghuwân ongghu katon. Ghenna' bân toran Al-Qur'an. Toran harus siapaghi la. Sajuz. Arè pertama sajuz. Arè dua sajuz polè. Arè nomer tello' biyasana ngorangè. Ka bellung lèmpèr karè. Terros sok ka budi sok tadâ'. Biyasana. Mon arè pertama, anapa ma' dâpa' sajuz? Karena ta' patè alako. Lakar bhâdhân ta' patè normal ghi'. Dhâddhi lakona perlèmperan pèra' neng roma. La sambi bâca nga' nèka jur-monjur. Ayo, dhâddhi malem Lailatul Qadar panèka mari kita pahami dengan seksama. Pon. Nomer tello', kaulâ ingin membahas tentang iktikaf. Kaulâ bân sampèyan yang tidak terbiasa dengan iktikaf, biasakan dengan iktikaf. Sampè' bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sapa-sapa orèng sè terro iktikafah abhârengnga bân sèngko', mon bâdâ orèng terro abhârengnga iktikaf bân sèngko' dâri malem tangghâl 21 ka budi." Èngghi. Rasulullah panèka kantos sèdhâ ta' toman adhighâllaghi iktikaf dâri malem 21 ka bingkèng. Èngghi. Kantos sèdhâ ta' toman adhighâllaghi iktikaf. Saamponna Kanjeng Nabi sèdhâ, ngallè karajina Kanjeng Nabi. Bilâ malem 21 ka bingkèng, iktikaf luar biasa dibandingkan dâri yang lain-yang lain. Ngèrèng, jhâ' pèra' iktikaf. Iktikaf nèka neng è masjid. Iktikaf nèka neng è masjid. Mon neng è toghur, bânnè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Karena hujan mulai mereda, kaulâ kabâtèr sè aratta-aratta. Sadhâjâ ca-kanca jamaah pangajiân malem samangkèn ka'dinto mungkin parpangghiyân sè kèng-bingkèng sebelum menjelang bulan puasa Ramadan, karena lakar manabi ampon lèbât dâri nisfu Sya'ban, sadhâjâ kegiatan rutin memang diliburkan. Pas ghi-pangghi, insyaallah dhâggi' mandhâr èparèngana lanjhâng omor bân sehat sadhâjâ, ghi-pangghi neng è bulan Syawal, insyaallah. Malem samangkèn sebetulnya malem Senin Manis, harusnya jadwal sè kaulâ panèka bânnè neng Bani Hasan. Karena malem Senin Manis harusnya sè kaulâ bâdâ jadwal khusus neng è Kolor panèka. Tapè berhubung karena sè èkolor ghi' bisa ètabâng neng malem Sabtu sè bhâkal dâteng, dhâddhi malem Senin Manis bân dhân kaulâ ètabâng dâ' ka ka'dinto. Panèka. Polè tako' èghighiri kaulâ mabit-abit ghâllu ka Bani Hasan nèka. Para rabu sè samè molja, nomor sèttong, dhân kaulâ ingin membahas tentang masalah nisfu Sya'ban. Tadâ' sebetulnya amalan-amalan khusus sè jhât persis harus diamalkan neng nisfu Sya'ban. Bânnè tadâ', kaulâ ta' onèng jhâ' bâdâ dhika-dhika panèka, adâ'. Bahwa hadis tentang nisfu Sya'ban ada, ada. Hadis tentang nisfu Sya'ban. Kèng bahwa neng malem nisfu Sya'ban kodhu maca Yasin 11 kalè, kaulâ ta' toman apangghi. Tapi apakah itu boleh? Boleh. Makè maca dari awal Sya'ban sampè' marè Sya'ban, sampèyan ceng-kenceng cè' ngajhi Yasin. Sè sala manabi ghânèka èamallaghi dan dianggap sebuah kewajiban, karena tadâ' kewajiban. Bahwa kaulâ bân sampèyan ngajhi Yasin neng è malem nisfu Sya'ban, ya ndak apa-apa. Memperbanyak ibadah neng è bulan Sya'ban, boleh, tadâ' masalah. Nah, nèka. Kèng pas èghâbâyyaghi tradisi, malem nisfu Sya'ban panèka jhung kontè asapora. Jhung kontè. Neng è Arab Saudi tadâ' ghânèka, Pak. Nga' nèka, nga' nèka. Malem nisfu Sya'ban saporaan, kosong-kosong. Ai sabhâligghâ, sabhâligghâ. Tadâ'. Napa polè sampèyan pas ngantosa na'-kana' kènè' ngèbâ plastik ka bârâ' ka tèmor mènta jhâjhân? Adâ' ghânèka neng Arab Saudi. Sè bâdâ pèra' neng è kanto. Nga' nèka. Ghânèka betul-betul tradisi kita itu. Ngèbâ plastik mènta jhâjhân itu betul-betul tradisi kita. Tapi ghânèka bukan tradisi yang buruk. Sabâb nyo'on sapora berjabat tangan itu, makè ta' neng malem nisfu Sya'ban, ya boleh. Makè bân malem sampèyan, saporaan apa ya? Nah, saporaan, saporaan, saporaan. Boleh. Dhâddhi orèng mènta sapora bânnè pèra' neng malem nisfu Sya'ban. Kèng malem nisfu Sya'ban panèka èghâbây momentum. Nga' nèka ghârâ. Èghâbây momentum untuk saling nyapora. Sè palèng penting èbahas, Pak, nyo'on sapora. Kata maaf. Kata maaf nèka, nyo'on sapora panèka hal sè palèng arghâ sè èpakalowar bân orèng mukmin è nalèkana apangghi bân orèng mukmin sè laèn. Padâ bân kata tidak tahu. Hal yang paling berharga yang disampaikan oleh seorang alim dan seorang intelektual yang dilontarkan adalah ketika dia mengatakan tidak tahu. Karena dia memang tidak tahu. Mèlana kan abdhina mator, manabi abdhina bâdâ pertanyaan, èngghi dhân kaulâ panèka ajâwâb ghân ka'dimma onèngnga. Mon ternyata jâwâbna dhân kaulâ panèka sala, ya harus siap dikoreksi. Jhât kodhu sanèka. Jhâ' pèra' ngoca' nyo'on sapora. Sampè' bâdâ hadis adhâbuwâghi sapanèka. Èsapora sadhâjâna bân Ghustè Allah kajhâbhâna orèng musyrik bân orèng sè ghi' atokar ta' nyapa. Ini ngene. Mon ghi' ta' nyapa, berarti ta' maso' sè èsapora. Sakakabbhiyânna èsapora, kecuali orèng musyrik bân orèng sè ghi' bâdâ parasaan sokker bân ta' nyapa. Dhâddhi torè ghâbây momentum nisfu Sya'ban panèka kaangghuy nyapa. Jhâ' pèra' nyapa'a. Nomer sèttong, nyo'on sapora bânnè parkara sè hina. Mon kaulâ bân sampèyan nyo'on sapora kaadâ', ta' noduwâghi jhâ' kaulâ bân sampèyan sè sala, bhunten. Orèng biyasa nyo'on sapora ka rèng laèn panèka betul-betul menunjukkan kualitas dirinya. Pèra' rèng-orèng sè ongghuwân ongghu bhâghus sè siap mengakui kesalahannya bân nyo'on sapora attas ponapa sè dhâddhi salana abâ'. Kan kaulâ ngoca'an, Pa', è man-kamman. Orèng lakè' nyo'on sapora kaadâ' ka binèna. Nèka sesuatu yang normal. Tèghâl, mon sè ngacowèng, bâdâ sè ngurus, pon. Ta' osa kaulâ bân sampèyan ngurus kabbhi. Enten bâdâ sè ngurus. Jhâ' rèng mesin, Pa'. Mesin nèka jhâ' sakè' napana, ta' tomana bâlâ, kan. Jhâ' osa sè andi' akal la ngala ka mesin nèka. Bânnè kasar, ta' kèra dhâddhi bhâghus, kan. Ngodi' sepeda motor, ta' dhuli odi', jhungga'aghi, Pa'. Ngghi ta' kèra dhâddhi odi'in, jhân dhâddhi rosak, ga. Sudahlah, jhâ' rèng amoso bân mesin. Bân mesin tidak layak dianggap sebagai musuh. Sambil ler-peler kènè' sakonè', lè, Pa'. Orèng khusyuk, kan. Bâdâ satu bahasan sè bagus sekali èghâbây contoh bân Buya Hamka. Orèng berhubungan dengan Ghustè Allah, termasuk khusyuk è dhâlem solat, nèka dhân-padâna orèng nyettel mesin, dhâ. Terlalu ranyèng, kadhâng noise, cuing. Terlalu kènè', kadhâng ta' èkaèdhing sowarana, ta' dâpa'. Dhâddhi, orèng membangun hubungan bân Ghustè Allah nèka padâ bân nyettel mesin, kènè' sakonè' sambi ngangghuy parasaan. Padâ bân orèng nyettel radio kona, wah. Èsarèya, kodhu peler, jangan diam. Kadhâng nakalana kaulâ bân sampèyan butuh bersyukur. Kèng kadhâng bersyukurnya bet-talèbât kadhâng, Pa'. Bukan rasa syukur yang ada, tapi rasa bangga. Contoh, kadhâng èghâbây alasan ngangghuy kalambhi anyar, ngangghuy sarong anyar, ngangghuy kopyah anyar, bân baju yang mahal itu, ca'an lèsan niyat ta' sokkor, tapè ca'an parasaan. Beda. Dhâddhi lakar odi' nèka padâ bân orèng nyettel radio kona. Lè, kadhâng nèka, bilâ dâpa' ka ghânèka kadhâng, Pa', jhennèng sowarana. Bân kaèdhingnga bhâghus ka kopèng panèka. Lè, kadhâng suatu ketika kaulâ bân sampèyan enga' ghânèka kadhâng. Kèng jhâ' sampè' jhennèngnga sowara ghânèka ngantos masalah. Karna kadhâng sè khusyuk ngantos masalah, Pa'. Bilâ ana' sakè', bilâ kalakowan katon para' ghâgghâr nèka, bisnis para' anjlok nèka. Bilâ cècèlan ampon la para' dâpa' ka bâktona. Sè biyasana tanang èangka' ghân dâdâ buru nyalèp ka di attasna cèthak kadhâng. Ghânèka pertanda. Lè, kadang memang ritme hidup padâ bân ghânèka. Neng è samangkèn, bhunten, barangkali besok. Dhâddhi terros kaulâ bân sampèyan panèka nyettel. Pabâli ka ghellâ'. Orèng lakè' nyo'on sapora kaadâ' ka sè binè' bukan sesuatu yang hina. Sè towa'an nyo'on sapora ka sè ngodâ'ân bukan sesuatu yang hina. Èngghi. Sè senior nyo'on sapora ka junior bukan sesuatu yang hina. Atasan nyo'on sapora ka bâbâ'ân bukan sesuatu yang hina. Ketua nyo'on sapora ka wakil ketua bukan sesuatu yang hina. Kiyaè nyo'on sapora ka santrèna bukan sesuatu yang hina. Karenanya, jhâ' man-èman ka istilah maaf bân nyo'on sapora. Jhâ' man-èman, Pa'. Ta' osa todus untuk mengakui kesalahan bân nyo'on sapora, ta' osa todus. Napa polè sè bânnya' abhânta padâna ghulâ? Waduh, harus selalu disampaikan nyo'on sapora panèka. Karena kesalahan pasti ada. Ta' èkanèyat sala, kadhâng ghi' ètarèma sala bân orèng. Dhâddhi kaulâ harus berani untuk, "Duh, nyo'on sapora, neng è ghânèka kaulâ ta' lengkap nerrangaghi. Uh, nyo'on sapora, ghânèka kaulâ ghi' ta' onèng lambâ' jhâ' ternyata sè teppa' enga' nèka, sè ghânèka ghânèka lopot." Kaulâ kan sering. Seberapa sering kita nyo'on sapora è dhâlem saarè samalem? Minimal mon lakè' ka binèna, mon binè ka lakèna. Ghânèka menunjukkan kualitas kita sebagai seseorang mukmin dan muslim sè menginginkan kita untuk tetap damai bân bhâghus bân tampèng sèsèna kaulâ bân sampèyan. Ndak apa-apa. Sabellunna tèdung, ayo bahas sè ghellâ'. Engko' ghellâ' nyo'on sapora ka bâ'na, yâ, Dhi'. Ghellâ' bâ'na sè parappa'na bânta rowa, engko' dhuli nyèngla, jhâ' ko' peggel ka bâ'na. Iyâ, Mas, ko' padâ nyo'on sapora kèya ka bâ'na. Marè selesai. Kèng nèng pa'-reppa'an tennang. Sè penting ta' nerrossaghi tokar sè ghellâ', Pak. Engko' kan nyèngla ghellâ' rowa peggel ka bâ'na, ongguna, Dhi', nyo'on sapora ka bâ'na. Jhâ' rèng bâ'na ghellâ' pas ta' ngèdingngaghi ko' abânta apa. Yâ jhâ' rèng bâ'na kèya, Mas, anu. Jhâ' rèng bâ'na anu, Dhi'. Wah, rèya nerrossaghi tokar sè ghellâ' rèya. Ya, jangan, ya. Maksudnya mon pon padâ lega. Ya, karenanya nyo'on sapora panèka, mon sakèrana orèng ampon ridha, buru kabâlâ. Mon kèra katon bâghâl, ya, kaangghuy ridha, empon. Masalah roko', misalnya ta' osa la-bâlâ. "Saporana, Mas, ko' sabâna lèbât è adâ'na bâ'na, ma' bâdâ kopi, ko' cè' paèn colo', ko' mara ngampong, ko'. Pèra' urusan kopi." Mon ghâmpang ridha, tadâ' masalah. Ah, kèng mon sè tokang ghâbây kopina, jhâ' la sala, è, Pak. Ghânèka cè' èparèmpen bân sè lakè' tokang ghâbây kopina ghânèka. Nèka parkara laèn ghânèka. Sèttong, jhâ' rè'-cerrè' nyo'ona sapora. Karna orèng nyo'on sapora belum tanto orèng sè sala. Jhâ' rè'-cerrè' sè nyo'ona sapora, karna kalabân nyo'on sapora ta' kèra dhâddhi ènana ka orèng sè nyo'on sapora. Sèttong. Nomer dua, nyapora ka orèng laèn èsiyappaghi sowarghâ bân Allah. Jhâ' ka'-cekka', Bu. Ibu biyasana sè cekka' nèka, Pak. Bu, ibu nèka biyasana sè cekka'. Gara-gara urusan soso'na nya' keltek lambâ' ro korang, pagghun enga' ka mangkè. "La, la, la, jhâ' mellèyan ko-toko dissa'. Engko' la koto corok, la ko mellè." Padahal sakalèyan la ko ngoca' ta' corok. Pèra' korang bârâmpa, wah. Ya sudahlah, sè pèra' urusan ghânèka. Cè' engan mon bu-ibu. Ma' tèkèr 1000, Pak. 100 ètabâng mellè ghulâ rèya. Mon bu-ibu lakar. Jhâ' mellè ghulâ sè, Cong, mellè di, sènga', jhâ' mellè ka di bârâ', mellè ka di tèmor. Amodâ'ân. Amodâ'ân 250 rupiah. Jhâlânna jhâuwân 3 kilo. Huh, la nèbân mon bu-ibu rè kadhâng. Mayu ra, Bu. Orèng nyapora ka kasala'anna orèng, èsiyappaghi sapora bân Allah. Iyâ, Pak. Tengngen nèka, tandhâna kaulâ bân sampèyan panèka èsapora bân Allah dhusa. Abâ' ghâmpang nyapora ka kasala'anna orèng. Bân ta' osa noraè kasala'anna orèng. Sudahlah. Orèng peggel ka kaulâ bân sampèyan, ghân kiamat ghânèka pagghun bâdâ. Jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan adâ', ta' kèra, tidak ada satu sosok manusia pun sè ta' èkapeggellè bân orèng laèn. Pastè bâdâ ta' cocok ka orèng, Pak. Bân ghânèka sabâ' ka parasaanna kaulâ bân sampèyan. Sabâ'. Rasulullah sè jhât asli bhâghus, Rasulullah sè jhât asli luar biasa baik, ghi' èkapeggellè bân orèng. Napa polè kaulâ bân sampèyan sè jhât asli menyebalkan dan menjengkelkan nèka? Sudahlah, mari kita berdamai dengan calèna orèng. Sudahlah, Pak. Calèna orèng nèka tidak mungkin tidak ada. Pabhâghusè sampèyan, sè nyalèya kaulâ bân sampèyan pastè bâdâ. Bân biasakan diri kaangghuy ta' peggel kalabân calèna orèng. Èngghi. Napa polè sambi èghâbây ghâjâ'? Bâdâ bân ghulâ ka Pak Ji Ahmad, lako ètanya'aghi, "Pak Ji, ma' tolos tadâ' undangan ka compo' nèka? Bilâ nèka ghi'?" Ya, misal, pas peggel, ya salana. Kan salana Pak Ji Ahmad. Jhâ' no ta' menjara undangan bâdâ Pak Ji Ahmad. Walaupun ta' ètemmo jhâ' bilâ ghi' kan Pak Ji Ahmad. Nèka loro kan. Sudahlah, Pak. Biasakan. Rasulullah ta' toman, nèka sè parlo èconto. Nèka sè parlo èconto. Bâdâ carèta. Nèka penting nèka. Rasulullah apolong bân Abu Bakar. Suatu ketika, Bâdâ orèng Quraisy, orèng kafir Quraisy lèbât. Nyalè ka Abu Bakar. Cè' sakèngnga nèka redaksina kaulâ. "Abu Bakar, ghun-ongghuna bân kennèng co-koco Muhammad. Abu Bakar, bâ'en rè kèng ghendheng ongghu. Bâ'en rè kèng ghendheng ongghu. Apa sè èkaollè dâri Muhammad? Ma' ta' mayu noro' engko' bhâi." Abu Bakar nèka neng-enneng. Lèbât polè orèng kafir Quraisy, ngoca' polè, "Bâ'en, can engko' mè' rèng pènter bân Abu Bakar. Bâddhina bâ'en palèng ghendhengnga orèng. Apa sè èkakarep dâri Muhammad?" Sampè' tello kalè sè nyalè ka Abu Bakar. Abu Bakar nèka diem. Terakhir orèng kafir Quraisy nèka nyalè ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Uh, bâ'en Mat, ètemmo jâ' Abu Bakar. Orèng not-nonot padâ bân jârèya ghi' èco-koco." Akhirnya Abu Bakar naè' pitam. Ngaghâ Abu Bakar aghigir, ngaghâ Abu Bakar molaè mara, Kanjeng Nabi nyèngla dâri Abu Bakar. Saèngghâna Abu Bakar panèka mator ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Nabi, ghellâ' orèng lè-calèyan ka dhân kaulâ tello kalè, ajunan pagghun neng èdhi'in dhân kaulâ. Ngaghâ kaulâ ampon mamolan mamerrangè mereka sè lè-nyalè, ajunan mala nyèngla. Ma' kaulâ èyaddhu kadhibi'ân bân sampèyan? Masa kaulâ èyaddhu kadhibi'ân bân sampèyan?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ghellâ' rowa. Bâ'en sè ècalè bân orèng, pas bâ'en memaafkan, bâ'en rè ta' nyaot, aro malaèkat kakabbhi adu'aaghi. Saèngghâna engko' ta' ollè jhâu dâri bâ'en. Karna waktu itu Ghustè Allah ngalem ka bâ'en bân malaèkat adu'aaghi ka bâ'en. Kèng ngaghâ bâ'en mamolan mara dan melawan cacian mereka, malaèkat jârèya ambu kabbhi sè adu'aaghi, nyèngla, mala sètan sè dâteng abdel-peddel kabbhi neng èdhi'in bâ'en. Mèlana engko' nyèngla. Engko' mè' kasètanan kèya jâ' sakènga redaksina." "Kaulâ Rasulullah," can Abu Bakar, "kaulâ mon pèra' abâ' ècalè, kaulâ tadâ' masalah. Kèng ajunan nèka sè ècalè Rasulullah, sè ècalè nèka ajunan." "Iyâ, engko' paham. Jâ' engko' sè ècalè. Kèng membalas calè'na orèng juga dengan cacalèyan, ini tidak pernah baik, Pak." Sèttong tempo, bâdâ orèng kafir Quraisy lèbât neng è adâ'na Kanjeng Nabi. Orèng munafik nèka, orèng munafik. Sè ngoca', "Assalamualaikum." Biyasana kan, "Assalamualaikum." Nèka èmar-samarraghi, "Assalamualaikum." Mon "Assalamualaikum," semoga kedamaian, semoga keselamatan menyertaimu. Kèng mon "Assalamualaikum," jâ' sakèng pamadhurâ, Pak. Mandhâr bengka' bâ'na. Mandhâr palang bâ'na. Ini kan lakar kadhâng sabâgiyân dhâbu nèka orèng Yahudi sè ngoca' nga' nèka. Kèng jumhur adhâbuwâghi orèng Yahudi. "Assalamualaikum," mandhâr calaka' bâ'na. Ghi' lèbât pertama, "Assalamualaikum." Nyaot Siti Aisyah, "Eh, bâ'na sè juju'na lambâ' tomanè padâddhi mothak bân Ghustè Allah," can Siti Aisyah. Siti Aisyah sè nyaot. Kanjeng Nabi kemudian negur, "Eh, apa bâ'na? Ajunan kèng ta' ngaghâli Rasulullah, ghuru bânnè ngolok 'Assalamualaikum. Ghuru sè èkoca'aghi 'Assalamualaikum.'" "Iyâ, engko' ngèdhing, iyâ," can Kanjeng. "Engko' ngèdhing. Kèng arapa ma' alajâ orèng sè jhâ' ta' jelas, ta' bhendher?" Mèlana Rasulullah pas ajâwâb, "Waalaikum." "Assalamualaikum," èjâwâb bân Kanjeng Nabi, "Waalaikum." Jhâ' sakèng jelas, "Assalamualaikum," dârâ matèya bân Muhammad, "Waalaikum." "Iyâ, bân matè kèya pagghun. Ta' kèra-kèra engko' jâ. Tadâ' orèng ta' matè," can. Tapè jâwâbna Rasulullah logis, Pak. Ta' sambi ngèbâ perasaan ego. Sudahlah, tadâ' parlona, Pak. Alajâ kajhubâ'ânna orèng adâ' parlona, dâ'. Bân kita harus berdamai kalabân komentar negatif orèng. Sudahlah, ayo kita berdamai. Pak, orèng sè bhâghus nèka, orèng sè teppa' nèka, orèng sè berkualitas nèka, orèng sè pagghun bhâghus neng è jhâlânna. Padâ bân jhuko' tasè' ghi' odi', ko, kan. Jhuko' tasè' ghi' odi' ngallè ka tasè' kamma bhâi pagghun tabâr. Bhidhâ bân jhuko' matè, Jhuko' tasè' sè matè. Makè cabbhur ghâlem songay, paghun accèn, ghuru, pon. Ta' bisa, kan? Orèng sè berkualitas panèka, pasèra bhâi ngajhâk ka kajhubâ'ân, pagghun berada di jalan kebenaran. Taorè kaulâ bân sampèyan nèka jhung-bhâghusân, jhâ' jhung-jhubâ'ân. Ghâbây momentum, sè ta' nyapa nèka, ayo sè nyapa'a. Jhâ' pèra' nyapa'a. Ibu nèka, halo, ibu-ibu. Nyapa. Sè palèng cekka' nè biyasana, atokar bân lakè, Pak. Mon ta' lakèna sè nyapa kadâ', tolos ta' nyapa, Bu, ibu, jadi. Èrèken sajân sekken ta' nyapa, sajân abân jân engko' ajhâ'. Sajân abit ta' nyapa, malaèkat sajân ceremmet, sajân adu'aaghi sè bâ'-jhubâ' panèka. Jhâ' pèra' nyapa'a. Orèng nyapa panèka, Bu, dâ'-adâ'ân pèra' sè sulit. Pèra' nyapa'a, dâ' mabuk. Marè la, rè-marèna ghânèka adâ' pon normal. Adâtengngan nèka sampèyan mon ghi' ta' siap, sè nyapa'a bân sè asalamanna bân mosona sampèyan. Coba latèyan neng è adâ'na kaca ghi' jhâ' bârâmma'an kènè. Arè ko' model bârâmma sè nyaman dâtengngan. Coba latè kènè. Jhâ' pèra' urusan nyapa. Dhu, ma' dhunnya nèka èpasempet dhibi'. Jhâ' èpasempet dhibi'. Itu satu. Ya, bab nyapa, rè. La 20 mennit la bab nyapa, rè. Sè nomer dua, sè parlo untuk kita bahas berkenaan kalabân bulân mon puasana ampon la biyasa normal. Ki, kaulâ ingin membahas tentang masalah Lailatul Qadar. Pak, Lailatul Qadar panèka èambâ' bânnè sarè. Nèka penting nèka. Lailatul Qadar nèka èambâ', ta' osa sarè. Ta' osa sarè ka rong-lorong, Pak. Ta' osa. Dâmma kana' nyarè kadar, ta' kèra tatemmo. Jelas ta' kèra tatemmo nèka. Lailatul Qadar itu ditunggu saja. Redaksina kaulâ nèka, redaksina kaulâ nèka. Kaulâ bân sampèyan panèka èpakon ngambâ' Lailatul Qadar dâri malem tangghâl 21 ka bingkèng bân Kanjeng Nabi. Tunggu saja. Pokok kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng bhâghus, pokok kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè ahli ibadah, pokok kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè melakukan sholat di malam hari, apowasa neng è bâna-bâna. Kaulâ bân sampèyan tageppok, ta' tageppok, tatemmo, ta' tatemmo, maka kaulâ bân sampèyan insyaallah ngollè dâ' ka Lailatul Qadar. Makè ta' takèra mèmpè. Makè ta' takèra tatemmo bân ra'-tèra', ro. Karna orèng kadhâng andi' sala persepsi, sè koca' Lailatul Qadar ko padâ bân lampu, can ko. Lampu toron dâri attas langngè'. Èsarghep, sabâ' ghellem kapèng. Teppa' kènè ka LED kènè, kènè, Bang. Napa? Kaulâ serrèng bâreng nyonto. Napa polè sampèyan lèn-jhâlânan nèka? Pas tatemmo neng ghir-ghir jhâlân, ghi. Mantelong, orem polè, mantelong, orem polè. Jhâ' kor sarghep, mè' teppa' ka rèng ko'-roko'an kènè, Pak. Ngangas tètè. Sudahlah, Lailatul Qadar panèka èpakon anto'. Kadhâng, Pak, Lailatul Qadar itu di luar nalar. Coba, coba. Pembahasan yang menarik neng è dâlem tafsir panèka èdhâbuwâghi, bilâ bâdâ "Wa ma adraka", ghânèka berarti sesuatu sè di luar nalar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr." Mon pon bâdâ "Wa ma adraka", ghânèka berarti sesuatu yang tidak mungkin bisa difahami secara utuh. Ta' bisa, kan? Jhâ' ghi' maksa. "Wa ma adraka." Cè' sakèng jelas "Wa ma adraka." Kaulâ, mongghu jhân kaulâ terjemahannya cukup menarik neng è terjemahannya Pak Quraish Shihab. Bâ'en tahu apa tentang Lailatul Qadar itu? Jadi, Al-Qari'ah, mal Qari'ah. Apa menurutmu Al-Qari'ah? Kaulâ lebih setuju ka terjemahannya Pak Quraish, "Wa ma adraka mal Qari'ah." Apa yang kamu ketahui tentang kiamat itu? Bâ'en ta' kèra tao, jâ. Bâ'en tidak mungkin memahami secara utuh apa Lailatul Qadar. Bâ'en tidak mungkin tahu. Kecuali kèng jhât Allah yang memberitahukan kamu. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka ta' osa menafsir-nafsirkan Lailatul Qadar kalabân cara kaulâ bân sampèyan atapa neng è ghuwâ, otabâna neng è seppèna napa saghâlâ. Jangan. Engko' tatemmo bân Lailatul Qadar, ternyata Lailatul Qadar, ya, padâ bân damar korong, amasaghi tello'. Jangan, Pak. Jangan. Sudah, ma'lè ta' sajân salsal kaulâ bân sampèyan. Ma'lè ta' sajân salsal. Mon bâdâ orèng, rong. Aduh, ayolah. Jangan. Dhâddhi, Lailatul Qadar itu sè onèng asli pèra' Allah. Khairum min alfi syahr, lebbi bhâghus èbhândhing 1000 bulân. Bânnya' ulama nafsir, 1000 itu bukan hitungan nominal, tapè majaz, perumpamaan. 1000 ghâruwa bânnè pas laju persis 1000 malem. Sè onèng asli pèra' Allah, padâ bân nga' nèka. Jiyâ. Pèra' ngèbâ jhâjhân sakonè', ngèbâ 1000 pickup sakalè. Ghâruwa bânnè pas 1000 pickup asli, ghâruwa untuk menunjukkan seberapa banyak. Bân makè 1000 kalè entara dâ'enna', ta' ètarèma pagghun. 1000 itu bukan nominal. Pèra' menunjukkan betapa banyaknya. Jadi, bâdâ ulama yang menafsirkan begitu. Iya, bâdâ juga yang menafsirkan secara kalkulus, istilahnya, secara nominal. Ada. Nah, sè penting enga' nèka, Pak. Sè palèng penting ka kaulâ bân sampèyan, bukan seperti apa Lailatul Qadar. Kaulâ bân sampèyan nèka sè penting, persiapkan diri mon ngaollè Lailatul Qadar panèka, maka makè pèndhâ' omorra kaulâ bân sampèyan pagghun kabitong lanjhâng mongghu dâ' ka Ghustè Allah. Sabâb salah satu riwayat noduwâghi, sè pas èparèngè Lailatul Qadar panèka kèng karna gara-gara Rasulullah panèka èonèngaghi bân Ghustè Allah ka omorra ommat-ommat terdahulu. Bâdâ sè 900 taon, bâdâ sè 1000 taon, bâdâ atosan taon. Kanjeng Nabi panèka kemudian merasa, "Tang ommat rèya sabidhâk ka 70," can Kanjeng Nabi. Kala ibâdâna ka ommat-ommat terdahulu, saèngghâna èparèngè kaotama'an bân Ghustè Allah lèbât Lailatul Qadar. Dhâddhi sè cèt-pocèt, tèt-pentèt padâ bân kaulâ bân sampèyan, omor dâ'-pendâ' panèka èparèngè kasempadhân bân Ghustè Allah kaangghuy lanjhâng omor bân merras omorra kaulâ bân sampèyan kalabân ngaollè Lailatul Qadar. Èparèngè kasempadhân bân Allah. Sè èjâgâ'â nèka, Pak, pèra' dâri salèkor katellasan. Ta' kodhu odi' 900 taon. Pèra' èpakon ajâgâ Lailatul Qadar dâri malem salèkor katellasan. Ayo coba padâddhi rèng bhâghus neng salèkor katellasan. Dâri malem salèkor katellasan ghânèka pèra'. Jhâ' jhâng-lanjhâng. Bân ta' osa nengngennè ghânjhil bân ghânep karna bâdâ katerrangan. Ya, walaupun hadisnya memang sharih, jelas. Lailatul Qadar panèka sarè neng è malem tangghâl witr, neng è ghânjhil. Nyatorè kèng bâdâ pamangghi neng è malem tangghâl 24. Bâdâ lakar ghânèka. Mèlana dân kaulâ mator, ngèrèng. Dâri salèkor ka bingkèng. Bân ta' osa nengngennè ghânjhil ghânep. Karna orèng mon ghânjhil ghânep sè èpèkkèr, bilâ teppa' ka malem 22, tarawina bân saromban kadhâng. Malem bârâmpa kana'? 22. Ta' kèra kadar satèya. Adâ' sal-sal tarawina, Pak. Nga' nèka kadhâng. Sè niyat asadhâka'a èpaburung karna gara-gara katon ta' kèra kadar, nga' nèka. Hati-hati. Nah, nèka penting nèka. Bân Bapak Ibu sè abdhina amoljâ'aghi, yang terpenting adalah persiapkan hati kita. Kanjeng Nabi panèka manabi ampon maso' malem salèkor, syaddal mi'zarah. Rasulullah jhât mempersiapkan diri, ta' kennèng ganggu Rasulullah, ghâllu ghâmpangnga. Jhât pas èpalaèn bân dâri malem-malem sè laèn. Èpalaèn bân dâri arè-arè sè laèn, dâri malem salèkor ka bingkèng. Ahyal laila, Kanjeng Nabi panèka malemma jhât èodi'i ongghu. Betul-betul èjâgâ malemma bân Kanjeng Nabi. Manabi ampon dâri malem salèkor ka bingkèng. Wa aiqadha ahlahu, bân parlo ajâgâ'ân. Lèkoran la. sampèyan. Lèkoran, cè' sakè' mangkèn. Ghuru parlo ajâgâ. Kaulâ bân sampèyan neng Indonesia, khusus neng Madhurâ nèka. Sok kabudi, sok ta' patè nyaman kèbâna sok, Pak. Sok ta' lebur sok ghi. Sof sajân maju sajân. Sè biyasana tello sof, dâ' adâ'na obâ ka du sof. Terros, terros. Nah, èros-terrossaghi nèka, terros tadâ', Pak, ghi. Nèka ta' lebur kadhâng. Èngghi. Padahal powasa panèka sajân ka bingkèng, Kanjeng Nabi panèka sajân ngèrèt bân ongghuwân-ongghu sajân. Èngghi. Bân orèng abhuka, orèng asaor, orèng asaor terutama, sajân ta' patè kenceng jân kabudi, Pak. Sajân ta' patè kenceng sajân. Dhâddhi ngèrèng, sebetulnya sè kodhu dipersiapkan bân kaulâ bân sampèyan panèka, malem salèkor ka bingkèng nèka. Jhung bhâghusân, jhung santa'an. Sè ca'na kaulâ justru mon biyasa ta' ngajhi lem-malem, ngajhi bilâ malem salèkor ka bingkèng. Kaulâ bân sampèyan kadhâng dâ'-adâ'ân pasa'an pèra', Pak. Katon ongghuwân ongghu katon. Ghenna' bân toran Al-Qur'an. Toran harus siapaghi la. Sajuz. Arè pertama sajuz. Arè dua sajuz polè. Arè nomer tello' biyasana ngorangè. Kabellung lempèr karè. Terros sok kabudi sok tadâ'. Biyasana. Mon arè pertama, anapa ma' dâpa' sajuz? Karena ta' patè alako. Lakar bhâdhân ta' patè normal ghi'. Dhâddhi lakona perlèmperan pèra' neng roma. La sambi bâca nga' nèka jur-monjur. Ayo, dhâddhi malem Lailatul Qadar panèka mari kita pahami dengan seksama. Pon. Nomer tello', kaulâ ingin membahas tentang iktikaf. Kaulâ bân sampèyan yang tidak terbiasa dengan iktikaf, biasakan dengan iktikaf. Sampè' bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sapa-sapa orèng sè terro iktikafah abhârengnga bân sèngko', mon bâdâ orèng terro abhârengnga iktikaf bân sèngko' dâri malem tangghâl 21 ka budi." Èngghi. Rasulullah panèka kantos sèdhâ ta' toman adhighâllaghi iktikaf dâri malem 21 ka bingkèng. Èngghi. Kantos sèdhâ ta' toman adhighâllaghi iktikaf. Saamponna Kanjeng Nabi sèdhâ, ngallè ka rajina Kanjeng Nabi. Bilâ malem 21 ka bingkèng, iktikaf luar biasa dibandingkan dâri yang lain-yang lain. Ngèrèng, jhâ' pèra' iktikaf, ah. Iktikaf nèka neng è masjid. Iktikaf nèka neng è masjid. Mon neng è toghur, bânnè. Mon neng è toghur. Neng è masjid. Bân orèng iktikaf nèka tettep sah bân boleh walaupun ta' maca pan-ponapan. Laju pas toju' muhasabah. Abâ' panèka sambi ngen-ngangen tentang masalah kehidupan, tettep boleh iktikaf nèka. Sambi ngajhi Qur'an boleh, boleh. Sambi tadarus boleh, boleh. Dhâddhi saran dâri dhân kaulâ, coba bilâ malem 21 ka bingkèng tadarus nèka diperpanjang. Diperpanjang tadarus panèka. Ghi bânnè pas ta' asarèn, mon jhât la katondhu, kèbâ asarèn, sabâb mè' la sala. Sabâb mè' la sala. Jhât, napa polè sè nengngen bân sè maca jhât pon la padâ katondhuna. Nèka lekkas hatam nèka, Pak. Lekkas hatam nèka. Karena mokka' bânnè ghân salempèr, ghân kadhuwâ. Nah, nèka. Tidak usah memaksakan diri, punten. Kèng harusnya tarawih semakin dinikmati. 21 ka bingkèng nèka, tarawih semakin dinikmati. Sè biyasana 80 kilometer per jam, coba pabâk toron ka 70, terros ka 60. Langkong-langkong bân, halo, sè ta' biyasa atahajjud bilâ malem 21 ka bingkèng, atahajjud. Powasaan sè ta' biyasa atahajjud, ayo atahajjud. Bisa. Anapa polana? Bilâ pasa'an pastè ngèdhing sabellunna sobbhu. Asaor. Kaulâ bân sampèyan nèka pèra' bhuto dua raka'at, Pak, satu salam. Mon èpanormal salanjhângnga bulân powasa, kodhuna marè powasaan, sajâna bisa'an polè. Sajâna, dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon kèng alatèya bhâdhân, ayo neng bulân pasa. Rem, sè biyasa abhânta jhubâ', rem. "Man lam yada' qaulaz zur," sapa'a bhâi ta' bisa ngerrem lèsanna dhâri abhânta lècèk, dhâri abhânta sè bâ'-jhubâ', tadâ' parlona apar-lapar ka'-pelka', can Kanjeng Nabi. La, ampon la 30 arè biyasa ngerrem. La, ghânèka kodhuna bisa jhughâ salastarèna pasa'an ghânèka. Iyâ, Pak. Kaulâ bân sampèyan ta' osa nengngenè tandhâna Lailatul Qadar, ghi. Ta' osa nengngenè. Padâ bân mangkèn nèka. Ojhân satèya. Ta' kèra kadâr malem satèya. Cè' ta' kèra jhâ' bânnè pasa'an mangkèn. Orèng kadhâng sibuk bân nengngenè tandhâ. Napa polè sè èkabâlâ tandhâna kalagghuwânna? Tandhâna malemma Lailatul Qadar, kalagghuwânna arè ta' patè panas. Ètemmo, masyaallah, malemma kadâr. Adâ' lèbât la, Pak. Makè ètemmo jhâ' ta' panas, ya Allah, berarti malemma kadâr. Marè la berarti. Dina ta' osa tengngenè arèna. Kaulâ bân sampèyan panèka sè pastè, sè pastè. Sè pastè orèng sè ngaollè Lailatul Qadar panèka, "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Orèng sè ngaollè Lailatul Qadar panèka pastè dhâdhâna damai. Ciri-cirina orèng sè ngaollè Lailatul Qadar sè tampa' ka kaulâ bân sampèyan, rè'-marè'na orèng mon jhât ongghuwân mendapatkan Lailatul Qadar, dia akan menampakkan kedamaian bagi orang-orang yang lain. Nga' ghânèka, pon. Ciri-cirina powasana kaulâ bân sampèyan hasèl bân teppa', rè'-marè'na powasaan kaulâ bân sampèyan terros ngèbâ bhâghus. Bânnè justru marè pasa'an la ngoca', "Marè la. Arè jhâ' ghighiri nyaman rè la. Jhâ' nerrossaghi tokar lè nyaman rè la." Beda lagi ini. Torè sambi ghi'-ghighi' kaulâ bân sampèyan panèka. Sènga' sè ta' biyasa iktikaf, ayo iktikaf. Èngghi. Ah, kèng mon sè pon ta' ghuli sakalè, ghuru, Pak. Mon jhâ' neng-enneng ta' ghuli sakalè. Ghâghâp. Maksodda neng tarawiyân, ghuru. Na' neng-enneng ollè dhâri marè Isya' kènè. Jâgâi, atarawiyâ, kowa. Ghânèka mè' parappa'na tèdung, ghuru, maksodda. Tetap memang betul, ayo iktikaf nèka. Iktikaf nèka lakè' ollè, binè' ollè. Kèng neng è masjid, sambi ngajhi Qur'an, sambi kodhuna ghi, kodhuna nèka. Neng è malem bulân pasa panèka, pangajiyân harus lebih banyak dibandingkan bân è di luarna bulân pasa. Karena bagian dari iktikaf adalah ngajhi. Iyâ. Ayo, Bani Hasan, kèng jhâ' ngonjhâng ghulâ polè, ghulâ malem, ghulâ libur, ghulâ sabulân pasa libur, ghi. Masa jhât di luarna powasaan, jhât pon kaulâ masa powasaan, ghi kaulâ polè. Kan kaulâ pon serrèng mator, Pak, powasaan nèka bengkel. Kan lagghu èkabâlâ bân kaulâ, powasaan nèka bengkel. Sampèyan nèka makè 11 bulân car-kalacèr, poko' endâ' teppa' neng bulân powasa sabulân nèka. Sè 11 bulân rowa èkosot bân Allah dhusana. Èghântè'è kalabân kabhâghusân, poko' endâ' teppa' neng sè sabulân, bulân pasa bân. Karenanya ayo, pabâdâ pangajiyân, semarakkan. Nuzulul Qur'an, pabâdâ bân malem ta' arapa. Ndak apa-apa. Bahas terros Nuzulul Qur'an. Anapa ma' Lailatul Qadar panèka betul-betul mengandung hikmah yang besar? Karena ada Qur'an di dalamnya. Lailatul Qadar panèka ingin menunjukkan bahwa, eh, manossa, hidupmu itu akan baik mon bâ'na noro'è Qur'an. Hidupmu rè bhâkal bhâghus mon bâ'na rè noro'è Qur'an. Ayo, cara hidupmu harus sesuai dengan cara hidup yang digambarkan oleh Al-Qur'an. "Wal 'afina 'anin nas," lebur nyapora ka orèng laèn. "Kadhiminal ghaidha," bisa menahan emosi. Normal, Pak, orèng menahan emosi nèka odi'. Dhâddhi ta' osa pegghellân, dina. "Yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Andi' pèssè ta' andi' pèssè, tettep neng è parasaan panèka andi' parasaan lambâ', lendhâ, lodhâng bân dermawan. Nga' rowa. Karena kadhâng orèng dermawan ketika andi'. Èngghi. Dan Bapak Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ajunan sè ètètèpè dhunnya bân Ghustè Allah bhâkal kasta. Ghu-lagghu dâpa' ka ajunanna Ghustè Allah, ma' ta' sakabbhi'na dhunnyana sampèyan èkasadhâka. Ongghu. Bhâkal kasta. Tidak ada istilah menabung, Pak, neng è dâlem Islam. Tidak ada. Rasulullah panèka ollè samangkèn, ghi' dinah samangkèn, besok laèn lagi. Nèka kaulâ bân sampèyan sè ta' dhuli bisa. Bânnè pèra' sampèyan, kaulâ ta' bisa kèya, tan. Èkaollè mangkèn, mon bisa sè mendhingnga kalagguna sadumalem bân sabulân sè bhâkal dâteng. Padahal setiap bâdâ kesempatan untuk melakukan sedekah, sedekahkan. Sedekahkan. Mandhâr-mandhâr pembahasan sè singkat panèka. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ lantaran ridhâna Ghustè Allah bân mempersiapkan diri kita untuk memasuki bulan suci Ramadan. Terakhir, karena nèka Sya'banan, sadhâjâna dhusa, saè sè lopot, sè sangajâ bân ta' sangajâ, dâ' ka ajunan kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Walaupun harusnya ghi' sè can ghellâ' kaulâ entar ka sampèyan èsalaman, amaèn ka compo'na nga' nèka, kèng nyo'on sapora kaulâ ta' kèra sempat mon amaèna ka compo'na sampèyan satu per satu. Bân sampèyan makè èantosa bân kaulâ ta' kèra sempat ghi' entar ka compo' tan ghi'. Dhâddhi pon dhigghâl pong-pong apangghi nè kanto nè. Mandhâr padâ èsapora bân Ghustè Allah. Saka'dinto, korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.